Queridísimos herbonautas, hoy vamos a hablar sobre la tos seca. Hay por ahí muchos recetas, pero no todas son funcionales. Por ejemplo, cuando tienen una tos seca y alguien les dice: ¡ay, manita, tómate té negro con limón, te ayudará! Pues no, el té negro no solamente no ayuda a desalojar la tos seca, sino más bien la hace más seca, quiere decir, no se forman las flemas, y como no se forman las flemas, la infección sigue y permanece adentro del pulmón. Por eso es muy importante no tomar café, no tomar té negro me refiero. Este té negro y café resecan más. Y también si toman jugos naturales de frutas puros sin agua, y entonces la probabilidad de que su tos se hace más seca va a aumentar. O sea, si tienen tos seca, tienen que humedecerla. El primer remedio lo vamos a preparar con una cucharadita de pimienta negra molida. Lo vamos a poner en un vaso de agua caliente con otra cucharada de miel y lo dejamos tapado con un platito 15 minutos para que se extraiga. Y luego tomamos 3 tazas diarias. Esto va a ayudar a humedecer la tos y va a ayudar a sacar las flemas hacia afuera. Té de mejorana, tomillo, ajo y miel es un excelente remedio para arrojar las flemas hacia afuera. Tomillo tiene muchísimas propiedades antivirales, antifúngicas, antibacteriales, muchas, pero muchísimas más que algunos antibióticos. Incluso cuando la tos seca está muy seca y no se forman las flemas, entonces tenemos un remedio maestro. Tomamos una cucharadita de hoja de consuelda molida, hecha polvo, y la tomamos en la boca y le tomamos un poco de agua para deglutirla. Tomamos 3 cucharadas diarias durante 3 o 4 días, pero con 2 días van a tener suficiente para que la flema empiece a formarse rápidamente y arrojará junto con la flema también las toxinas y las bacterias y los virus y toda la mugre que tienen alojada en su pulmón. La mayoría de la gente se preocupa por la tos llena de flemas, pero en realidad tan es peligrosa la tos con flemas como la tos sin flemas, ya que si no hay flemas, que es la reacción natural del organismo para arrojar hacia afuera los patógenos y las toxinas, entonces está peor una tos seca que una tos aguada. Cierto. Cualquier cosa atorada en un organismo se atora. Un excelente remedio para aflojar la tos seca es un jugo de una cucharada de aloe vera con una cucharada de limón y una cucharada de miel. Hacemos un jarabe y tomamos estas cucharadas 3 veces al día. Aspirar el vapor de agua con sal del mar es un excelente remedio. Ponemos unas cuantas cucharadas grandes de sal del mar en 5 litros de agua, lo ponemos a hervir, luego los ponemos una toalla encima de la cabeza y encima de la olla y aspiramos hasta donde podemos los vapores calientes de agua salada con la sal del mar. Eso ayuda a aflojar las flemas y hace salirlos fuera del pulmón. Si te pareció útil el video, ponle clic, me gusta, deja tus comentarios con sugerencias de temas para mis próximos videos. Y si todavía no estás inscrito a mi canal, inscríbete ya. Rápido, inscríbete ya. Y no se te vaya a olvidar picar sobre la campanita del lado derecho de tu pantalla
porque así asegurarás que te llegarán avisos de todos los videos nuevos que sacamos cada rato. Chao. Ba-dum, ba-da-ba-da-ba-da.